Паян Чӑваш наци библиотекинче спортсменсем пухӑнчӗҫ, анчах тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче мала тухнисем кунта вӑй виҫме пуҫтарӑнман. Ҫӗнӗ хыпарсене сӳтсе яврӗҫ. Вӗсемпе Чӑваш Республикин спорт министрӗ Сергей Мельников тата пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Республикӑн спорт министрӗ Сергей Мельников библиотекӑна чечек ҫыххипе килнӗ. Ырӑ сӑмах ҫӗнӗ ҫитӗнӳсен ҫулне уҫать. Сергей Владимирович спортсменсене стипендисемпе хавхалантарассине пӗлтерчӗ. Апат-ҫимӗҫри тӑкаксене чакарма тата тупӑшусем хӑрушсӑрлӑхӗпе тивӗҫтерме ӑмӑртуҫӑсем валли 5 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫитес ҫулхи май уйӑхӗнче Олимпийский стадионра спортсменсене хатӗрлекен центр хута яма палӑртнӑ. Ҫавӑнпа тӗрлӗ ӑмӑртура мала тухакансем унта контрактпа килӗшӳллӗн ӗҫлеме пултарӗҫ. Гимнастикӑн пӗрлехи спорт шкулӗ уҫӑлни те кунта пухӑннисене савӑнтарчӗ. Анчах йывӑрлӑхсем те пур. Ухӑпа перекенсен пин йӑласем питӗ ҫирӗп. Миҫе ҫул уже первенство Российинче призовой местӑсем йышӑннӑ ҫӳрекенсем, но базӑсем пирӗн япӑх. 70 ҫул каялла тир тунӑ. Кашни ача ухӑпа пӗрекен мастер пулма пултараймасть. Но мастер спорта выляма, выполнить тума пултарать, а ҫӳлелле чемпионат России, чемпионат мирсем выляса илме шырамалла. Сергей Мельников министр ҫак спорт тӗсӗн ҫуллахи шкулне тӑвас ыйтӑва патшалӑх влаҫӗ шута илнине пӗлтерчӗ. Ҫавӑнпа чӑваш ухӑҫисен ячӗсем Раҫҫей, Европа, тӗнче Олимпиада шайӗнче янӑрасси пирки шанмалли кӑна юлать. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.